Sakantikon nimchaksoenga ia gitalgipa video-na. Da·alni kobolde ian dukni kobol ong·enga. Ian auto bolsa Rimpangpara rama talningo a·kuangchi ga·ako nangenba name man·chan accident ong·aha. Ia accident ong·ani a·seloon ia auto driver-de siaha inenba kobolna uiatanirangko man·soenga. Indake na·simangna je kattarangko talatna skangba na·simang skanggipa adita video-ni clips-rangko niangna gita man·gen. Auto accident ong·a. Mande driver-de sianjok, kali ka·tong mangmang ding·e dongako ra·anga hospital. Awe, bide gaha ta·gipa saksaba serious ong·jok, eba manggalangbe. Saksade oxygen nangtala ine agana. Iano. Iano sketch ong·a, ia. Da·o na·simang sakantian adita video-ni clips-rangko niahachim, ian South West Garo Hills, ian Rimpangpara rama talningo jean auto bolsa a·kuangchi ga·ako nangenba name man·chan accident ong·aha. Ian kobolna uiatanirangko man·soani gitade jean ia auto bolsara uan Mahendraganj toni Purakhasia bajalona do·o salbae donenba ua Purakhasia bajaloni Mahendraganjchina re·angpilmiting somaio chong·motan 10 baji ba 11 baji dakarangni somaio ian da·ode Rimpangpara rama talningo a·kuangchi ga·ako nangenba auto bolsa accident ong·aha. Ia accident ong·ani a·seloon auto driver-de ua biapon mamingkon ma·sijaha, indake ong·genchimoba ua auto driver-ko ta·raken sana bananiko dakna gita ian Purakhasia hospital-china ra·angachimna, indake ong·genchimoba driver-ara rasong gribee hospital-on an·tangni gamchatbegipa janggiko galna gita nangaiaha inenba uiatanirangko dakatenga. Aro ian kobolna uiatanirangko man·soani gitade, ba angna uiatanirangko man·soani gitade, jean ia auto bolsao sakgni manderang gachapaachim, ian driver-ming gimik sakgittam. Ia sakgni manderangoni saksade bang·en jokom ong·anirangko man·ahana, indiba saksade uan alamala sa·dikanirangkosan man·aihana, indiba ian mikkango matanirangko man·aha inenba uiatanirangko dakatenga. Uni gimin jemangan ia Rimpangpara rama talning jean apchangket ong·gipa ia ramako re·ruraenggipa manderang na·sima sakantian gari gora salengon simsake sarpachina gita sakantikon mol·mola baksa uiatanirangko dakatenga. Maina batanggimin sal somairangoba ian dake rama talning apchangket dakgiparango bang·en accident ong·anirangko an·tangtangni gamchatbegipa janggirangko gimatna nango. dakgiparangko niksona ba knasona gita man·aha. Ian apsan daken da·oba Rimphangpara rama talningo ian auto bolsa a·kungchi ga·ako nangenba name man·san accident ong·aha aro ia accident ong·ani a·selon auto driver-de siaha inenba kobolna uiatanirangko knasona ba niksona gita man·aha. Uni gimin ia ong·a obostade uan batanggimin November-ni 7 tarik ian mijal 10 baji ba 11 baji dakarangni somairango ong·aha inenba uiatanirangko dakatenga. Iarangsan da·alni na·simana ia kan·dikgipa kobolko uiatanide, re·baenggipa video-o ge·gipin kobolrangko knae ra·angskana nisoenggipa sakantikon mitela.